Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Þetta er hljómsveit Stórutjarnaskóla. Við ætlum að spila lagið Sumarfrí. Þetta eru nemendur sem læra tónlist frá 5. til 10. bekk, 18 talsins. Og eru þetta allir nemendurnir í þessum bekkjum í skólanum? Ekki í grunnskóla, heldur allir tónlistarnemendur og það er svona 2/3 af grunnskólanemendum frá 5. til 10. bekk eru 18 nemendur. En það hlýtur þá að vera nokkuð öflug tónlistarkennsla hér í skólanum? Við reynum að gera okkur besta. Og það eru skemmtilegir krakkar sem eru til nánast í hvað sem er, frá þorrablótslögum upp í alveg þunga rokk. Það er mikil áhugi og þökk foreldrum að leyfa krakkum að vera í tónlistarnámi. Er þessi hljómsveit búin að vera starfandi lengi? Við byrjuðum vorið 2016. Þá byrjuðum við með svona fyrirbæri að halda æfingabúðir fyrir krakka. Og þá pröfum við fyrst og vorum bara frá skólalok hádegið á föstudaginn til kvöldmatartíma og æfðum alls konar lög sem við vorum að undirbúa fyrir vortónleika. Og þá sáum við að þetta gekk rosalega vel, að þá ákvaðum við kýla á það að leyfa krökkunum að gista og hafa þetta almennilegt. Og svo síðan haustið 2016 höfum verið með æfingabúðir, svona 24 tíma æfingabúðir og með gisting og kvöldvöku og allt skemmtileg heit fyrir utan æfingatíma. Og það er einu sinni á hverju önn, svo að tvísvar á skólaári hittast krakkarnir og hérna fá að spila saman og oftast Jan útsetur lögin og eða semur eins og Sumarfrí, hann samti Sumarfrí fyrir sérstaklega þessa krakka með getu hvers og eins í huga og þá smellur þetta saman. Ég spila á ukulele. Ertu búin að spila lengi? Já, í alveg 1 ár held ég. Hvers vegna valdirðu þetta hljóðfæri? Ég held að hafa byrjað með að mér fannst erfitt að spila á gítar, mér fannst þannig aðeins svo stór. Ertu búin að spila lengi á trommur? Já, 1 ár. Og hvers vegna valdirðu trommurnar? Sko, fyrst þá var ég á píanó og var þar í 6 ár. Svo fór ég á gítar og svo núna er ég að spila bæði á trommur og bassa. Þannig að ég er bara að flakka um eitthvað. Hvað er skemmtilegast? Bassi, held ég. Ég spila píanó. Ertu búin að spila lengi? Kannski, veit ekki, 1,5 ára eitthvað. Hvað finnst þér skemmtilegast við að spila píanó? Það eru margar öðru sem notir á því. En hvað er þá erfiðast? Maður þarf að flakka mikið við píanóið og spila svona margar nótur í einu. Hvað finnst skemmtilegast við að spila í svona stóri hljómsveit? Hvernig það hljómar allt saman saman. Ég spila á þverflötu. Og ertu búin að spila lengi? Já, 5 ár held ég. Hvernig valdirðu? Hvaða hljóðfæri þú vildir spila á? Það er bara... Mamma spurði mig hvort ég vildi spila á þverflötu og ég sagði bara já. Hvað finnst þér skemmtilegast við að spila? Það er stundum áskorandi að fá réttu nóturnar af því að stundum fer hún of há eða of lágt. Það er bara skemmtilegt að spila á gítar og að heyrist skemmtilega hljóð í rafmagnsgítar en venjulegum. Hvernig tónlist finnst þér skemmtilegast að spila? Bara rokk aðalega. Hvað lærir maður að spila í svona stórri hljómsveit? Maður lærir að halda takti og bara lærir fullt af lögum og hellingu að öðru.
Við notum frímínútur og við erum svo heppin hér að vera í svona fámennum skóla og krakkar vilja vera í tónlist og umsjónakennarar og allt starfsfólkið er bara til að gera hvað sem er til að leyfa krökkum að njóta sín. Hvað gera þið fyrir svona menninguna í skólanum að hafa svona sterka eða svona sterkt tónlistastarf? Þetta er beinlínis bara ekki fyrir skóla, þetta er fyrir allt samfélagi hér. Við höldum hér reglulega svona svo kallar menningastundir sem eru auglýstir í hlaupastelpunni og svo mæta bara foreldrar og ömmur og ávar og eldri borgarar til dæmis. Mæta skólatíma og hlusta á nemendur. Nemendur æfa sig að koma fram og spila nokkulega eins og því heyrið áðan. Þannig að þetta er besta upplugt tónlistastarf og menningastarf hér. Þið eru búin að taka þátt í tónlistastarfinu og tónlistarkennslu hérna í þó nokkuð mörg ár. Já, ég kom til landsins 7. september 1998. Þannig að það er að verða 20 ár. Já. Ég kom aðeins heitla. Tími flýgur. Tími flýgur, það má skemmti sér. Já, nákvæmlega. En samt er svolítið sorglegt að þá eru ekki margir íslenskir tónlistarkennarar. Það er sem sagt utanaðkomandi fólk sér í kringum mikið. Einhvern veginn, vilja Íslendingar helst bara fara suður. Og væla yfir atvinnuleysi þar. En hér er bara fullt af upplögum útlenskum tónlistarkennarum sem vinnar frábært starf. Hvað gefur það ykkur að sjá krakkana standa á sviði og spila? Þetta krakkar sem þið eru að kenna og spila lag sem þú búin að semja? Þetta er ótrúlega flott tilfinning. Og sjá krakkana að sem sagt að þetta smellur vel saman og enginn spila feilnótur. Þetta gleðin er svo smítandi. Smítar bara alla kring. Það er mjög flott tilfinning. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.